Yeah, I can use this one over here. Whatever you want. We're gonna start at 10:30. Yêu cầu bộ đội, công an, dân Việt Nam đừng có theo đuổi hoặc là sát hại đồng bào của chúng tôi. Chúng tôi không có lấy đất của Việt Nam từ Hà Nội. Chúng tôi sống trên cao nguyên hàng năm rồi. Các ngươi chỉ đến cao nguyên từ năm 1975 mà thôi. Chúng tôi hết đường sống, con cái chúng tôi không còn tương lai. Charlie, come here and write it down to two more pastors. Snăn jih jang diih bơh jăk mơh hă? Ok, lač jăk. Leh snăn diih mâo ai tiê klei kâo čiăng êmuh anăn leh, huĭ diih êmăn anăn. Yeah, I know. Yeah, from the federation. Not really. Hả? Not to be famous. Lăng nhá. बोला है। See Dwayne? Ơ, leh pă čing anăn prŏng pia. Hả? Gơr. Ơ, gĭt dih, ơ. Gĭt dih, dih djă gơr. Lu kâo drăp ya ta ur mơ̆ng thang leh. Bơ kơ hŏ kơ dê. Vietnamese, stop killing us! Dŭm anăn hŏ, dŭm anăn êjai hŏ. Kâo mâo bruă. Ơ, dŭm anăn bai. Phung dê. Sañ anăn djă kpă ƀiă sañ drei. Yŏng kơ dlông ƀiă sañ dŏ dlông prŏng. Djă kpă. Găm hĕ sañ dih dong. Leh pô lŏ kăp hô lŏ sa sañ sañ, drei hô lŏ sa sañ sañ, bi bai. Mâo mdih bi asăp. Anei lĕ, Maneri, anăn, MC. MC lĕ drei kkuh hŏng čhiăm brui leh anei. Stop killing Dega people! Stop killing Dega people! Vietnamese government! Vietnamese government! Stop killing Dega people! Stop killing Dega people! US, please! US, please! Rescue the Dega people! Rescue the Dega people! US! US! Please rescue the Dega people! Please rescue the Dega people! Dega needs freedom! Dega needs freedom! And human rights! Human rights! Dega needs freedom! Dega needs freedom! And human rights! Human rights! The USA! USA! Don't abandon us! Don't abandon us! Anymore! Anymore! The US! The US! Don't abandon us anymore! Don't abandon us anymore! Knŭk kna Yuăn! Knŭk kna Yuăn! Mdei klei mdjiê anak Dega! Mdei klei mdjiê anak Dega! Knŭk kna Yuăn! Knŭk kna Yuăn! Knŭk kna Hà Nội! Knŭk kna Hà Nội! Mdei klei mdjiê anak Dega! Mdei klei mdjiê anak Dega! Mdei klei lăn Dega! Mdei klei lăn Dega! Bi wĭt lăn Dega! Bi wĭt lăn Dega! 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 Jing dôk lăn čư̆ čhiăng. 2000 thŭn leh. 2000 thŭn leh. Anăn jing lăn ƀuôn sang drei. Anăn jing lăn ƀuôn sang drei. Tui anei drei duah ƀuh lăn phŭn. Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Amâo mâo ti ngă kơ drei ôh. Amâo mâo ti ngă kơ drei ôh. Amen. Amen. Asian, free Asian. Free Asian. 10:30 start program. Anei lĕ jing msĕ hŏng drei gơ̆ practice. Practice lĕ, 10:30. Tôi bảo Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy ngừng. Hãy ngừng. Diệt chủng người bản địa Đêga. Diệt chủng người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy chấm dứt. Hãy chấm dứt. Diệt chủng người bản địa Đêga. Diệt chủng người bản địa Đêga. Hãy trả lại vùng đất của người Đêga. Hãy trả lại vùng đất cho người Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Lập mưu kế. Lập mưu kế. Diệt chủng người bản địa Đêga. Diệt chủng người bản địa Đêga. Tất nhiên rồi, ƀiădah leh, čiăng drei pô, ih pô, ih pô, ih pô, brei ao jih. Phung čar Siam Kru, yơh, yơh, yơh. Phung mă camera mă rup ñu kơ pô yơh. Lu yơh. Amâo čiăng ôh kơ Yuăn Hà Nội. Ti ƀuôn sang drei lu anei. Belong to Dega people. Central Highland. Belong to Dega people. USA. USA. Recognize Dega nation. Recognize Dega nation. USA. USA. Recognize Dega nation. Recognize Dega nation. We are the world. We are the world. To help the Dega people. To help the Dega people. We are the world. We are the world. To help the Dega people. To help the Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. Freedom, religion. Freedom, religion. In the Central Highlands. In the Central Highlands. Freedom, religion. Freedom, religion. In the Central Highlands. In the Central Highlands. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. US. US. Please. Please. Rescue. Rescue. The Dega people. Dega people. US. US. Please. Please. Rescue. Rescue. The Dega people. The Dega people. The government, Vietnamese government. The Vietnamese government. Don't take our right. Don't take our right. Our land. Our land. Vietnamese government. Vietnamese government. Take our right. Take our right. And our land. And our land. We are the victims. We are the victims of the Vietnam Civil War. Of the Vietnam Civil War. We are the victims. We are the victims of the Vietnam Civil War. Of the Vietnam Civil War. Vietnam government. Vietnam government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. I was born. I was born free. Free. And equal. And equal. And all my humans. And all my humans. Should be treated the same way. Should be treated the same way. Central Highland. The Central Highland. Belong to the Dega people. Belong to the Dega people. Save the Dega people. Save the Dega people. From the communists. From the communists. Of Vietnam. Of Vietnam. And recognize. And recognize. The Dega nation. The Dega nation. The Central Highland. The Central Highland. Belong to Dega people. Belong to Dega people. Save the Dega people. Save the Dega people. From the communists. From the communists. Of Vietnam. Of Vietnam. And recognize the Dega nation. And recognize the Dega nation. The Central Highland. The Central Highland. Belong to Dega people. Belong to Dega people. Save the Dega people. Save the Dega people. From the communists. From the communists. Of Vietnam. Of Vietnam. And recognize the Dega nation. And recognize the Dega nation. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop. Stop. Stop killing the Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing Dega people. Stop killing Dega people. Freedom. Freedom. Of religion. Of the religion. In the Central Highland. In the Central Highland. Freedom. Freedom. Of religion. Of religion. And human rights. And human rights. Dega need freedom. Dega need freedom. And human rights. Human rights. Dega need freedom. Dega need freedom. And human rights. And human rights. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Hãy ngừng diệt chủng người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy trả lại đất đai cho người Đêga. Hãy trả lại đất đai cho người Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy cho tự do tôn giáo. Hãy cho tự do tôn giáo. Ở Tây Nguyên. Ở Tây Nguyên. Không phung điện. Không phung điện. Thuộc vùng người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Hãy cho tự do tôn giáo. Hãy cho tự do tôn giáo. Cho người bản địa Đêga. Cho người bản địa Đêga. Lŏ tui si blư̆ hŏ. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Đã đánh đập người bản địa Đêga. Rất dã man. Rất dã man. Rất tàn bạo. Rất tàn bạo. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Là một chế độ độc ác. Là một chế độ độc ác. Độc tài. Độc tài. Diệt chủng nhân loại. Diệt chủng nhân loại. Trong đó các người bản địa Đêga. Trong đó các người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội. Đánh đập. Đánh đập. Tàn bạo. Tàn bạo. Người bản địa Đêga. Người bản địa Đêga. Cầm tù. Cầm tù. Tra tấn. Tra tấn. Người bản địa Đêga. Người bản địa Đêga. Vietnamese communists. Ok, ta, ñu hiăp klei Yuăn dih, tơdah ñu rei klei Yuăn. Tơdah ta hiăp kơ ñu, klei hiăp kơ ta ba ñu, kơ ñu. Alo. Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam. Hà Nội. Hà Nội. Hãy chấm dứt. Hãy chấm dứt. Diệt chủng người Đêga. Và Cộng sản Việt Nam hãy trả lại đất đai cho Đêga. Hãy trả lại đất đai cho Đêga. Hãy chấm dứt đàn áp người Đêga. Hãy chấm dứt đàn áp người Đêga. Cho nên chúng tôi cần phải yêu cầu quốc tế giúp đỡ. Cho nên chúng Để ủng hộ. Để ủng hộ cho sự việc xảy ra tại Đắk Lắk. Cho sự xảy ra việc Đắk Lắk. Đó, tôi xin chấm dứt. Hiăp đăm klao đăm gĕt ôh. Pran jua ta hel lah. Rĕt hŏ, đăm klao, đăm gĕt hŏ. Sự kiện xảy ra ngày 11 tháng 6, các anh em ở Đắk Lắk, chúng tôi ở đó là các anh phải thả hết tất cả những gì đó. Đó là đất của chúng tôi, đất của người Đêga. Và có quyền, thứ nhất là tự do tôn giáo, thứ hai là quyền của đất người sử dụng, đất người chủ. Từ 4.000 năm trước về đó, thì trước Chúa, chúng tôi đã có đất đó rồi. Cho nên chúng tôi phải đòi lại cái đó, đất của chúng tôi. Chúng tôi xin bày tỏ về quan điểm chúng tôi đến đây về cái vụ ngày 11 tháng 6 2023 vừa rồi tại Đắk Lắk. Hai địa bàn xã Ea Ktur và xã Ea Tiêu. Trước hết là chúng tôi chống đối về hành động bạo lực. Những vấn đề ở đây do chính quyền Việt Nam đã dàn dựng, lập mưu kế để gán nhãn cho người dân chúng tôi là nhóm khủng bố. Đó là kế hoạch của họ đã vạch sẵn từ trước tới giờ. Từ xưa tới giờ họ chưa có một cơ hội để ghép chúng tôi vào cái nhóm khủng bố. Đây là một cơ hội cho họ để đặt người dân chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật. Nhưng chúng tôi chống đối, yêu cầu chính phủ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam hãy ngừng bắt bớ và tra tấn. Và những người đã bị tra tấn và bắn chết, theo chúng tôi biết được là hơn 20 người, hơn 50 người. Và những người đã bị có lệnh truy nã, đó chỉ là một màn kịch của chính phủ Việt Nam. Thực ra những người đó là chính phủ Việt Nam đã thủ tiêu họ rồi. Cho nên xin yêu cầu tất cả cộng đồng quốc tế hãy lắng nghe và chú ý những lời nói của dân bản địa chúng tôi. Chúng tôi chỉ là nạn nhân của cộng sản. Và cái đó, vụ 11 tháng 6 2023 là một cái mưu kế của Cộng sản Việt Nam đã dựng lên và gán nhãn khoác một cái áo an ninh cho người bản địa Đêga. Vùng cao nguyên là vùng đất của người Đêga, hãy trả lại cho người dân Đêga. Vì tất cả chúng tôi ở đây, tất cả những người dân bản địa ở Tây Nguyên có nhiều sắc tộc khác nhau, và chúng tôi chung một quan điểm, và chúng tôi sống chung một địa bàn. Và đất đai chúng tôi bị xâm chiếm, và dân số chúng tôi bây giờ bị thu hẹp. Chúng tôi chỉ còn 10% so với người Kinh. Người Kinh sống ở vùng cao nguyên, tới 90% dân số người Kinh. Vùng đất cao nguyên giống như một Việt Nam thu nhỏ. 54 dân tộc đã dồn vào Tây Nguyên. Chính quyền Hà Nội đã có một cái sách lược từ lâu đã vạch ra để chiếm vùng đất Tây Nguyên. Vùng đất Tây Nguyên là một vùng đất màu mỡ giàu tài nguyên khoáng sản. Nhưng chính phủ Việt Nam muốn chiếm cái vùng đất đó, họ phải dùng nhiều hình thức khác nhau để đẩy dân chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật và đẩy dân chúng tôi ra ngoài cái vùng đất đó để họ xâm chiếm. Và chính phủ Việt Nam, họ ghét người Mỹ, họ ghét người phương Tây, họ cũng ghét Tin Lành. Và người bản địa chúng tôi là theo tôn giáo Tin Lành. Chính quyền miền Bắc là ghét về người Mỹ, và người Tây Nguyên chúng tôi sát cánh kề vai cùng với quân đội Mỹ, cùng với quân đội Việt Nam Cộng Hòa, chặn đứng sự bành trướng của Cộng sản Bắc Việt, hay còn gọi là Nam Tiến. Qua cái sự việc từ xưa tới nay, chính phủ Việt Nam không ngừng, và đây là một cơ hội ngàn năm có một. Họ đã tính toán rất rõ ràng. Khi mà họ ghép chúng tôi vào nhóm khủng bố, là họ sẽ có một cơ hội đẩy chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật của quốc tế. Nhưng kế hoạch đó sẽ không được thực hiện một cách hoàn hảo. Khi họ đã thực hiện cái vụ ngày 11 tháng 6 2023, họ đã bị lộ diện. Akâo kơ tơdah diih blŭ anăn brei diih răng kơ klei diih blŭ, kơ drei mâo leh phung press release anăn. Okay. Hmei srăng mâo phung kơ srăng blŭ brei hŏng diñu hŏng phung press release. Alo, lač jăk jih jang ayŏng adei, snăn arăng klei blŭ drei, arăng ƀiă hŏng mông anei yơh mông arăng ksiêm kơ klei blŭ drei, arăng mă, arăng blŭ drei sa nao ti quốc hội, ti quốc hội nao. Klei anăn arăng phung nhà báo chí ñu srăng phỏng vấn drei, si ngă drei wĭt lač. Drei êmuh drei, ya dŏ ti čiăng ti anei truh kơ anei, si ngă drei srăng wĭt lač. We have to be prepared for that, okay? And I want to thank you all being here. I appreciate your time. Thank you. Line anei, theo sign anei, line. Sign. Sign anei. One, two, three, four, five, sign. Sign. Yeah. Start now. Everyone behind the sign, behind the pastor, the pastor in the front. And only the signs that in the front, kơ djă sign dôk, dôk ti tluôn anei, dôk ti tluôn ti sign anei. So, everyone ti tluôn, ti tluôn anei, hai. Đăm block ôh sign prŏng. Pastor, please come. Sign, hold the sign, this flag. Flag and sign need to be talk, okay? At 10 o'clock, we're gonna start. All the people here, go to bed. Don't stay in front. It's North Carolina. Huh? North Carolina. North Carolina. Yeah, North Carolina. It's Montagnard in North Carolina. Yeah, yeah. They are living there. But this, I think that it's not good. It's not good. Yeah? Yeah, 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 yeah. Right. It's not straight, right? Pao. Pao. Come here. You take picture. Bơ kơ mnuih lah, kâo čiăng kơ hră kâo lah. Mnuih lah. Klei thâo blŭ, klei knhâo, kơ jih jang klei drei blŭ anei. Kơ dah yang jhat ñu mâo lu mnêč hdră, ñu čiăng bi lĕ drei. Snăn tal êlâo, drei srăng hmư̆ khua pô mtô čin, ñu srăng wah lač, leh anăn dlăng ƀiă lăn kliăng. Leh anăn tal dua, drei srăng mmuñ klei kkuh čhiăm gru, mâo phung Đêga drei tinei mmuñ. Tal tlâo, drei srăng mâo pô blŭ. Khua pô mtô ih, leh anăn ih dui srăng blŭ, tinei, kơ klei, kơ ya klei drei tinei. Are you member of this community? Are you member of this community? Yes. I'm from Radio Free Now we're gonna start our program today with the prayer. Pastor Jenny. So you would like to invite to interview some people? Would you like to interview first? Yeah, but I think they have somebody already. No, no, this is organizers, people, and people. So interview some organizer. Please invite Pastor Jay to pray and share us verse of Bible. Can you speak Vietnamese? No? Very well, Vietnamese. Very well? Not very. Oh. It's an honor for me to be able to stand with you. Because the Dega Montagnard nation is a Christian nation. And because of your belief in Jesus Christ, that has brought much suffering upon your people. But that has not been ignored by Almighty God. You can count on that. Snăn drei kčưm, êlâo hĭn kơ klei drei kčưm, snăn drei knang Aê Diê, kơ dah phung anak Đêga, lăn čar Đêga, jing phung anak Aê Diê, snăn kơ jih jang klei drei ngă anei jing klei myang, klei dưi mơ̆ng Aê Diê. It is very fitting that we go first to the Lord to get help for what we're gonna do today. Snăn anei jing sa mta klei djŏ, êlâo hĭn kơ drei ngă lŏ hruê anei, drei nao kơ êmuh Aê Diê êlâo hĭn. The Bible says, "Except the Lord build the house, they labor in vain that build it." Snăn, klei blŭ Aê Diê lač leh, Aê Diê srăng tŭ ư kơ dah drei mă bruă, kơ sang ñu, leh anăn kơ jih jang dŏ Aê Diê drei mkŏ mjing, kơ sang Aê Diê amâo mâo rai luč ôh. Amen. The battle is the Lord's. Klei bi blah jing Aê Diê pô. Amen. Amen. He will fight for you. Ñu srăng blah mbĭt hŏng drei. Amen. Hallelujah. May every person who has influence over this nation take notice of what's taking place here today. Snăn sa hlei pô mâo klei dưi, mâo klei ktang hlăm čar anei, snăn brei ih mâo klei gai hlăm klei čuh anei. Let our presence be made known to the whole world that the Lord is your God. Snăn brei bi êdah klei ih hriê mdah ƀuh tinei, čiăng hưn kơ jih jang drei ƀă lăn ala. Aê Diê jing Aê Diê jing yang drei. Amen. So we pray now for His presence and His power and His protection. Snăn anei drei wah lač kơ Aê Diê mdah ƀuh tinei, kơ klei ktang ñu, leh anăn kơ klei dưi ñu. Amen. Let's pray together. Father God in heaven, we give you thanks today that we know that we serve an all-powerful God for whom absolutely everything is possible. God, I pray that the Spirit of God would saturate every life of the people that are gathered here on this ground today. I pray that your anointing would be upon every leader, every pastor, every follower, every person who has taken a stand for the rights that you gave to the people in the Central Highlands that have been stolen. And Lord, we're coming with anticipation that you're gonna give them back everything that's been stolen by the enemy. Amen. God, I pray that you will begin to do a work even right now in our midst, that we might recognize the presence of God upon our life, that we might notice that you are here, that your power is real, that your presence is guiding us, that you are going to help us all along the way. And Lord, I pray that if we're talking to a senator or one of his workers or a congressman or one of their workers, God, I pray that you will help us to know exactly what needs to be shared. And I pray that you'll take us into those meetings and that you'll help everything to work out according to your divine will. And I pray that our enemies will be defeated in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Snăn lač jăk kơ khua pô mtô jing. Lač jăk kơ khua pô mtô jing. Thank you. Lač jăk kơ Aê Diê mdah ƀô̆ kơ ñu hruê anei. Amen, amen. Lač jăk kơ ñu dah drei kơ jih kơ hruê anei. Snăn ti anei, drei srăng hmư̆ klei mmuñ kkuh čiăng drô, snăn kâo kơ jih jang drei, tĭng mơ̆ng dăng tĭng kơ dŏ sa anei. Yŏng čhiăm gru drei. Nao Dega Anthem. Amen. Amen. Snăn ti anei drei srăng hmư̆ khua pô mtô, drei srăng blŭ. Leh anăn, leh ñu anăn, drei srăng blŭ kơ jih jang ƀuôn sang drei. Lu jih jang. Jih jang. Anak Dega. Anak Dega. Anak Dega. Anak Dega. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Dega children. Dega children. Freedom. Freedom. Dega children. Dega children. Freedom. Freedom. Dega. Dega. Con của tự do. Con của tự do. Dega. Dega. Con của tự do. Con của tự do. Let I quote. I ask every Messenger listen to this. Over 4,000 years, God gave birth to us in the central highland of Vietnam. Our ancestors very happy and joy on that land. The ancestor free, house unlocked, enjoy farm, enjoy hunting, enjoy any life. And our ancestor friendship for everybody. Everybody. Until 1958, communist regime come to Vietnam, start to get frustrated with mosquito. Look like dog and cat. Do not get along. Why? because start get a war against each other. That's not good. And more and more year later on, until 1975, all church pastor closed. Pastor had to go to prison, jail, sometimes 7 years, 8 years, 10 years in prison. That stand before you today, all young people, all people are pastors. We are the children of God. We are children of freedom. Amen. Children of freedom. Children of freedom. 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 We all ask you, Nguyễn Đức Trọng, I know you here in Washington. You listen to this. We love you, but we cannot accept the idea of communist. Because unrest kill our people, beat our people, expropriate our land. You are foreigner, not a land, a Central Highland as your mother land. You are foreign. Foreign. Say foreigner. Foreigners. Foreigner. Foreigners. Not your land. Not your land. You have to give back. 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 To Dega. To Dega. Free nation. Free nation. Free nation. Free nation. We cannot accept. We cannot accept. Beating. Beating. Occupy land. Occupy land. Force Montagnard. Force Montagnard. To be slave. No more slave. No more slave. No more killing. No more killing. No more beating. No more beating. I call you. I call you. July 10. July 10. 2023. 2023. We proclaim. We proclaim. By God. By God. The land of. The land of. Dega. Dega. Nation. Nation. Should be free. Should be free. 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 Indeed. Indeed. By the name. By the name. Jesus Christ. Jesus Christ. Ơ phung ayŏng adei, anak čô. Mơ̆ng anei kơ anak dê. Diih phung mrâo hriê kơ prŏng hŏ ƀuôn dê. Pah ngăn kơ ƀuôn dê phung mrâo hriê kơ prŏng. Pah ngăn. Let me glad to have young generation. This message to you. 4.000 thŭn, thŭn Aê Diê hrih lăn ala. Dega drei amâo jing kbiă, anak kbiă mơ̆ng kra ôh. Kăn djŏ jing anak kbiă mơ̆ng anak rai, msĕ si ñu lač mơ̆ng poh mnŭ poh rai leh. No. No. Anak Êđê drei kbiă mơ̆ng Aê Diê hrih. Amen. Amen. Rup Aê Diê. Snăn hmei phung djăp wa khua mduôn. Kâo pô hriăm klei Aê Diê blŭ mă bruă kơ Aê Diê ƀĕ kơ 50 thŭn. Kâo thâo klă klei Aê Diê lač, drei jing anak Aê Diê. Amen. Amen. Lŏ lač drei jing anak Aê Diê. Drei jing anak Aê Diê. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Si ngă klei êngiê lĕ? Aê Duôn drei đưm dê sang amâo mâo tuôm khuă ôh. Aê Duôn drei đưm dê sang amâo mâo tuôm khuă ôh. Amâo mâo pô knĕ. Amâo mâo pô knĕ. Hiu wah. Hiu wah. Hiu ngah. Hiu ngah. Hiu lua. Hiu lua. Hdĭp mda. Hdĭp mda. Ngă pưk sang. Ngă pưk sang. Amâo tuôm luč sa drei mluk. Amâo tuôm luč sa drei mluk. Amâo tuôm luč sa mnơ̆ng. Amâo tuôm luč sa mnơ̆ng. Êđăp ênang. Êđăp ênang. Hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak. Truh ti thŭn. Truh ti thŭn. 1900. 1958. 58. Arăng mâo yơh klin ngăn. Arăng mâo yơh klin ngăn. Anăn ñu Hồ Chí Minh. Anăn ñu Hồ Chí Minh. Hriê ti Việt Nam. Hriê ti Việt Nam. Snăn dơ̆ng mâo yơh. Dơ̆ng mâo yơh. Êđê drei. Êđê drei. Hŏng Yuăn. anăn yơh tơl truh sa thŭn 1975, ih ƀuh truh kơ hruê anei ya dŏ arăng ngă kơ amiêt awa, ayŏng adei, amuôn adei ti Việt Nam. Lĕ lăn ala. Amâo lŏ mâo. Mnuih ñu mdjiê. Mnuih ñu mdjiê. Genocide. Phung mniê êra anei ñu čhĭ jing hlŭn. Phung mniê êra jing hlŭn. Arăng mdjiê ti čar êngao dih. Arăng mdjiê ti čar êngao dih. Leh anăn dôk mplư grăp hruê. Leh anăn dôk mplư grăp hruê. Bi rai djuê ana drei. Bi rai djuê ana drei. Brei ih hdơr. Brei ih hdơr. Brei ih hdơr. Tơdah ih ka ƀuh ôh rup arăng čăm. Hmei srăng mdah hŏng ih. Hmei srăng mdah hŏng ih. Snăn đăm lač ôh. Đăm lač ôh. Drei jhat. Drei jhat. Drei tŭ klei djiê. Drei tŭ klei djiê. Snăn anak ƀuôn drei. Snăn anak ƀuôn drei. Anak Êđê drei êngiê. Anak Êđê drei êngiê. Đêga drei anak drei êngiê. Anak Đêga drei anak drei êngiê. Anak Aê Diê. Anak Aê Diê. Drei mâo Yêsu. Drei mâo Yêsu. Yêsu jing klei mngač. Yêsu jing klei mngač. Yêsu bi êngiê. Yêsu bi êngiê. Ya Yêsu bi êngiê. Ya Yêsu bi êngiê. Êngiê sĭt nik. Êngiê sĭt nik. I would like to speak in Vietnamese. We not speak well, but we understand. But I would like the all Vietnamese must respect Monsignor Francis for all of you. But we would like from today, you stop kill Monsignor Dega people. You are foreigner from other country. Don't say that we are the terrorists. The fact of 11 June. This is a plan from Tô Lâm. Plan from Nguyễn Phú Trọng. Communist plan. Communist make a plan to try to kill Monsignor, make a reason. Not from Monsignor. Not either from, not Monsignor from United States. No. We have never incurred our people. Jesus said, "Don't use the weapon. If use the weapon, weapon go back to against you." We not. But the people in Vietnam, they cannot patient no more. Land all took away and drink water. Communist pouring ugly, wasting water from company of poison go to the pond. They drinking water. How much that you want to kill Monsignor? And I am the pastor. I will not allow you kill one of my people by the hand you broke. Surrender. Don't do that. No more said to Monsignor. It's terrorist. We are not. We are mainland Jewish people. Live there more than 4,000 years from the God give us this land. That I encourage, talk to you today, that I proclaim that Montagnard is Dega indigenous people, children of freedom. Give us back. Thank you very much. Amen. Thank you. U.S. U.S. Protect. Protect. The Montagnard Dega people. The Montagnard Dega people. U.S. U.S. Protect. Protect. The Montagnard Dega people. The Montagnard Dega people. From Vietnamese. From Vietnamese. Communist. Communist. Government. Government. Killing us. Killing us. Torture us. Torture us. California people. Like you did. Like you did. Before 19. Before 1975. 75. Thank you, our friendship. Thank you, our friendship. Thank you, U.S. government. Thank you, U.S. government. Bring the Montagnard here. Bring the Montagnard here. Thank you, North Carolina. Thank you, North Carolina. Having the Montagnard. Having the Montagnard. The biggest. The biggest. Population. Population. Outside. Outside. The Central Highlands. Central Highlands. Thank you. Thank you. Thank you. Dôk giăm biă. Kâo mčeh kơ jih jang phung ƀuôn sang Dega drei dôk hdĭp ti ala čar tač êngao. Leh anăn kâo lač jăk kơ jih jang phung anak čô Dega, bi mâo ai tiê sa ai bi mguôp hŏng phung khua mduôn hruê anei. Leh anăn kơ ƀuôn sang drei, snăn drei sa ai mđrăm mbĭt. Kâo čiăng brei ih thâo, kơ hruê anei jing hruê yuôm bhăn kơ djuê ana Dega drei. Kyuadah mâo lu mnuih lač kâo nao ti Washington DC, kâo amâo thâo săng ôh ya bruă hă, ya bruă kâo nao, ya klei kâo čiăng. Hruê anei kâo mblang kơ diih. Anak ƀuôn sang drei, mlan 6 lơ 11, thŭn 2023. Anak ƀuôn sang drei tŭ klei knap mñai. Kyuadah lăn amâo lŏ mâo ôh. Drei hdĭp mda kăn lŏ mâo lei. Êa ksâo bi mă mnă kăn mâo lei. Kơ plam dliê puih kăn lŏ mâo lei. Jih jang Yuăn mă. Leh anăn lŏ bi mdjiê digơ̆ mơh. Mă krư̆, mă čăm, mă biêng. Snăn ƀuôn sang Dega drei amâo djŏ sa bliư̆ ôh, diñu akâo. Ñu mâo pă bliư̆ phung drei tuôm nao akâo leh. Hlăm grăp bliư̆ nao akâo, ñu tlâo mta phung drei čiăng. Thŭn 2001 phung drei nao akâo kơ knŭk kna Yuăn brei klei êngiê kơ klei đăo. Brei wĭt lăn ala hmei kơ hmei pô. Leh anăn brei klei kiă kriê hjăn kơ djuê ana hmei pô. Thŭn 2004, ăt msĕ snăn mơh ƀuôn sang drei nao êbâo êbâo truh ti ƀuôn prŏng Ƀuôn Ma Thuột. Hlăm mlan 4 lơ 16 thŭn 2004. Mâo lu phung ayŏng adei drei săn asei mlei kơ anăn. Kyua klei phung drei čiăng amâo mâo mdei ôh. Kyua drei amâo djŏ roh diñu ôh. Drei jing mnuih hdĭp tinăn mơ̆ng êlâo. Êlâo kơ Khua Yang Yêsu Krist kkiêng hriê ti lăn ala anei. Drei tinăn leh. Snăn drei akâo kơ ñu ba wĭt lăn ala hmei. Brei klei đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê êngiê kơ phung ƀuôn sang hmei. Brei klei kiă kriê hjăn kơ djuê ana hmei pô. Snăn Yuăn ba ling kahan phao ktuang êdeh msei, mă čăm mă biêng krư̆ leh lu phung djuê ana drei djiê leh. Leh truh thŭn 2008 phung drei lŏ kgŭ mơh. Lŏ kâo msĕ snăn mơh. Ñu ăt lŏ mă krư̆ mă čăm mă biêng drei mơh. Si ngă phung drei kdŭn mơh? Mơh. Phung drei adôk ngă. Truh thŭn 2020. Drei lŏ akâo dơ̆ng. Ba wĭt lăn ala drei, pưk hma drei, ƀuôn sang drei. Klei êngiê, klei kiă kriê, kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ăt ñu lŏ ngă mơh. Snăn ƀuôn sang drei amâo lŏ dưi ôh. Êlâo êdei drei djiê mơh. Asei dŭ huă kăn mâo lei. Lăn ngă pưk hma kăn mâo lei. Nao sang čưm mnia ñu tiŏ ti tluôn msĕ hŏng mnă. Hlăm grăp boh ƀuôn drei ñu dưm. Phung công an ñu gak, kơ ƀăng bhă, yap kŏ mnuih. Dlăng hră ih. Drei amâo djŏ mnuih ƀuôn sang ôh, drei jing mnă kơ phung Yuăn. Snăn hruê anei, jih jang klei phung ƀuôn sang drei kgŭ. Diñu săn asei mlei diñu. Amâo djŏ kyua klei jing phung jhat ôh. Kyua diñu čiăng mâo klei hdĭp, leh anăn akâo kơ jih jang tar ƀar lăn ala anei, brei ksiêm dlăng kơ klei truh anăn, leh anăn mkra brei kơ diñu, čiăng mâo klei êngiê hdĭp tăp ênă. Sa čô diih hmư̆ leh. Hmư̆ leh. Ai khua pô mtô Y-Hin ñu lač. Drei jing anak tăp ênă. Drei amâo tuôm bi rai arăng. Drei amâo tuôm dlăng ngă hŏng arăng. Drei amâo tuôm bi rai phung Yuăn diñu ôh. Leh anăn drei hdĭp leh hŏng diñu, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 54 Ngô Đình Diệm jing president ti South Vietnam. Leh anăn drei hdĭp leh hŏng Nguyễn Văn Thiệu. Ñu jing khua mithil ti kdriêk Kal Dhông. Ya dŏ drei mâo. Drei amâo mâo sa mta ôh. Knŏng klei ñu bi mdjiê drei đuč. Mă čăm mă biêng drei ăt msĕ mơh. Kyuadah dưi ƀiă drei dôk mâo lăn. Truh thŭn 75. Knŭk kna Yuăn ñu hriê. Ñu mă krư̆ bi mdjiê jih phung khua pô mtô drei. Phung mâo klei thâo mĭn, phung tuôm khua drei ngăn drăp drei ñu mă jih. Snăn drei amâo tuôm ngă jhat kơ ñu. Drei ăt akâo kơ ñu hŏng klei êđăp ênang. Snăn hruê anei ơ ayŏng adei, kâo brei ih thâo. Bi hriê hruê anei amâo djŏ kyua klei hơ̆k mơak ôh. Amâo djŏ kyua klei knhâo knhăk ôh. Bi hriê hruê anei kyua klei kơŭ kyăm kơ ƀuôn sang, kơ ayŏng adei amiêt awa diih Yuăn dôk mdjiê, khăt prôč, tluih, khăt kiê ngan, khăt jơ̆ng ñu mdjiê drei hruê anei. Tui si ƀuôn sang hưn kơ drei. Bi ruah ai mơh hĕ? Bi sa ai mơh hĕ? Sa. Bi mguôp mơh hĕ? Bi mguôp. Bi čiăng kơ mâo klei dưi mơh hĕ? Čiăng mâo klei dưi. Lač jăk kơ Aê Diê. Blŭ klei Mi. Blŭ klei Mi, blŭ klei anăn. We here today. We to approve whatever I love being with Vietnam government. We have been with Ngô Đình Diệm to be president in the South Vietnam. And we also been with Nguyễn Văn Thiệu president in South Vietnam. So what we got the benefit? Nothing. We only serve killing and jail and whatsoever. And also 1975, more than the communists come over to arrest all our people, pastor and whoever intelligent, whoever high education, they have killed them in the prisoner. And today, we have been, like, asking, like, four times demonstration to peacefully ask the Vietnam government to giving us land back, religious freedom, to worship God freely, and travel and land and self-determination. But Vietnam respond, send the troop, tank, helicopter, and arrest all our people, sent to prisoner and killed. Unfortunate, killed by knife, by gun, so many, so many, so many kind of killing they do to our people. Today we here to ask Vietnamese to stop killing our people, and we also urge the United Nations to be keep peace team sent to Central Highland to keep our people safe, and United States must send his intelligence or his office to negotiation with the Vietnam government to rescue our people there, to stop Vietnamese to kill our people. No more killing. We need our freedom. We need our peace because we are the human beings as important as the world. Whole the world is the same human being. We are not different. We are from God. We never kill Vietnamese people. We love them. But more we love them, more they kill us. We never give up about kindness with them. But today, we have to speak out. We need Vietnamese must stop to get our land back, to get our determination for our people. Snăn kơ drei kơ čuôt hŏng jiăng mah drei, ñu bi êdah klei ñu ênguôt, kơ klei kơ phung Yuăn dôk djiê kơ drei djiê anăn. Snăn kơ drei mâo phung ayŏng adei nao dôk djiê ñu, dôk djiê ñu. Brei phung drei gĭr ayŏng adei drei sa ai mơh. Sa ai. Gĭr mơh. Gĭr. Đăm lŏ ngă klei kơ kâo. Brei drei bi mguôp jing sa amĭ, sa ama, sa ayŏng adei. Brei drei thâo bi khăp hdơ̆ng drei. Ok. Phung drei mduôn khua drei thâo bi mguôp ba anăp bi djŏ kơ djuê ana drei. Brei phung anak čô dôk hriăm hră, jing sa klei ktang, yuôm kơ djuê ana drei. Ñu srăng jing sa čô mnuih pioh mă bruă kơ djuê ana drei. Nah. Mơh leh. Mơh leh. Đăm kuan kơ jing khua. Ƀiădah jing sa čô mnuih atăt kơ ñu klei sĭt nik kơ djuê ana drei mâo. Amen. Thank you. To summarize about what he just talked to us, I want to update the situation right now. We just received secret phone call from Vietnam. So one village, they've been out of food. So three young men went to the farm, and the Vietnamese citizens and the police, military, beat him up, hang him on the tree. Fortunately, two people able to escape. One people cannot escape. They hang him. They open his stomach. They took his intestine out, cut his leg slice. Very cruelty. This is, we just only see this happen only mid-age. Oh God, please help Montagnard people. Amen, amen. And Americans, our allies, we've been fighting. We fought together during the Vietnam War. Now, please remember the Montagnard people. Since Vietnamese government, stop killing Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing. Let's go! Let's go! Let's go! They kill 58,000 Americans. Now they kill more Mafia. They make the decisions. Let's go! Vietnamese, stop the killing Dega people and go hide. We need US protect Dega people in Central Highland right now. Government Hà Nội. Government Hà Nội. I want to kill. I want to come back. Yes. Okay, I got this. Adjust this one first. So what? Okay. Yeah, we'll leave this one. Yeah. Dŏ phung năm lah mơh lĕ. Sa čô kăn arăng mâo mă lĕ. Arăng mâo mă lĕ ƀuôn sang đuč arăng mâo mă. Snăn kơ. Dŏ phung nao anăn lĕ, dua ƀô̆ tê čih. Ñu brei mŭt lah, lah. Bi mâo dưi grŭt ñu hĕ. Ngă lă lah, yih. Ƀing ñu hĕ, ngă lač ñu hĕ. Kơ ñu tơƀuh kơ ta kơ ñu. Ñu hiu kơ. Tơ̆ng hiăp, Ma Devin. Tơ̆ng hiăp. Hruê anei lĕ, dih păng ƀing ayŏng adei rai pơ Washington DC, anăn mei pă tơ̆ng pă nao Capitol dih. Anăn brei ƀing ayŏng ta, ƀing ba čô mŭt hlăm dih, Congress, hiăp nao kơ phung Yuăn, sang ta, anăn plei pla ta. Kơ anăn yơh ară anei lĕ, mei rai anei kâo wưh kơ arăng, sang klei anei mei dưi ngă, mei ƀu dưi ngă anăn bruă pơkŏn dơ̆ng. Kơ anăn kơ kâo wưh kơ knŭk kna Mi anei dưi pơgang brei kơ klei arăng pơdjai anak plei pla ta, anak ƀuôn sang ta. Anăn yơh anei, anăn ƀat anei, anăn Capitol pơnăp. Live. Lu, lu, ya. Leh, reh, reh. Sang hmei kâo hriê, amĭ jih hriê, amĭ jih hriê. Mă sang amĭ mă leh, amĭ mă leh hriê. U.S. government, please help us. Jăk mơh, jăk mơh, jăk mơh. Ñu. Jăk mơh. You can't set up the tripod on the sidewalk. Oh, yeah, yeah. You gotta move it down to the demonstrated area. All right. Still work on the lawsuit? Yeah, he got all four out of four just fine. So he's fine. That's where I was. I hit the stairs. I was just fine. Yeah, I told him. See, this is the, I gotta hold. Where is he? Ti dia. She ran away from me. She took Lena. Okay. Before our Congress. Niños, los niños, aquí, por favor. Los niños, ahead. Los niños. Yeah. Kid, kid, go. This is why we're here. This is our future. Yes. We live here and now in the present. That's what the cross says. In the present moment. Sir, yes, sir. Amen. Peace, sir. Amen. No, no, no happy Vietnam, but the stuff I read wasn't good. Yeah, yeah, but that's the past, that's history. Dŭm čô, dŭm čô. Y Sua Êban srăng li leh anăn Ama Zumi srăng li ti tinei. Leh anăn dŭm phung mâo dŭm anăn drei srăng nao bi tuôm hŏng office senator. Anei kâo srăng răk anăn diñu. Drei dih wơ̆t, Y Sua Êban, leh anăn Ama Zumi srăng dôk ur tinei. Mơ̆ yơh. Tal sa jing Y Duen Ƀuôn Dap. Tal dua Andy. Tal tlâo Y Vô Čhving. Tal êma Y Kaih Siu. Tal năm Simôn Êban. Tal kjuh Y Hin Niê. Tal sa păn Y Jung Ƀuôn Yă. Tal dua păn Y Bion Mlô. 10 Y Sum Ƀuôn Krông. 11 Y Juăn. Y Juăn Drơng. 12 Mary Ƀuôn Krông. Tal 13 Helen Niê, Helen Niê. Tal 14 Sally Ƀuôn Yă. Tal 15 Jean Jonathan. Ih mă leh. live around a bunch of politicians. I live around the former Secretary of Labor. I live in the neighborhood where the comptroller of Maryland lives. I live where the United States Secretary of Education lives. So I'm not just gonna leave it at my house. I'm gonna walk around Takoma Park. Give it to somebody. I don't want it. Thank you. Thank you. Sit up, Robin.